тӕхгӕ нӕргӕ, сызгъӕрин Уастырджи. Табу дӕхицӕн, Эй, дӕумӕ кувӕм Уастырджи, дӕуӕй курӕм сызгъӕрин Уастырджи. Эй, байрагӕй бӕхгӕнӕг, лӕппуйӕ лӕггӕнӕг Уастырджи. Табу дӕхицӕн, эй-хай, нӕ кӕстӕртӕ де уазӕг Уастырджи, табу дӕхицӕн сызгъӕрин Уастырджи. Афӕдзӕй-афӕдзмӕ ирон адӕм бирӕ бӕрӕгбӕттӕ нысан кӕнынц, фӕлӕ дзы иууыл ахсджиагдӕр у Джиуӕргуыба. Уый у нӕлгоймӕгты бардуаг, мӕгуыртӕн ӕххуысгӕнӕг, кӕстӕрты раст фӕндагыл ӕфтауӕг. Сылгоймӕгтӕн йӕ ном дзурын кӕй нӕ фӕччыди, уымӕ гӕсгӕ йӕ хуыдтой лӕгты дзуар. Ирон адӕмы пантеоны бирӕ бардӕгтӕй бирӕ, фӕлӕ дзы Уастырджи ахсы йӕхи бынат, ахсджиагдӕр бынат. Иннӕ бардӕгтӕ чи сты, уыдон Хуыцауимӕ комкоммӕ сын ныхасы бар нӕй. Фӕлӕ сӕ исты хъуыддаг куы хъӕуы, бардӕгты Хуыцаумӕ, Хуыцӕутты Хуыцаумӕ, уӕд-иу бахатыдысты Уастырджимӕ. Уый сын Уастырджи уыди, афтӕ се хсӕн чи уыди, се хсӕны хсӕны лӕджы хуызӕн. Сӕ фӕнды гӕвзыкк ма уыдаид ирон лӕг, сӕ фӕнды абоны онг дӕр. Мӕ Уастырджийы бонтӕ ссыдысты, мӕхицӕн кусарт ма кӕна, мӕ ма кува, уый гӕнӕн нӕ уыди. Йӕ бонтӕ-иу ссыдысты хуыцаубон бонмӕ. Ис ӕм комкоммӕ нымадӕй 12 къуырийы. Сестӕр калын кодтой Уастырджийӕн нӕ ирон адӕм, уыдон мӕнӕ зӕгъынц мӕнӕ хӕссы эпитеттӕй дӕр. Хуыдтой йӕ сызгъӕрин Уастырджи. Уый дын тӕхгӕ-нӕргӕ Уастырджи, базырджын Уастырджи, мӕгуыр лӕджы ххуысгӕнӕг Уастырджи, урсзачъе Уастырджи. Ӕмӕ дзы цы нӕ хорз ныхас цыдӕриддӕр уыди адӕймагӕн йӕ зӕрдыл дзырди, иу фыццаг хай кодта ӕрвыста йӕ Уастырджимӕ. Йемӕ афтӕ кӕй кадджын куыд уыди, уый бирӕ функциятӕ радтой адӕмтӕ иуылдӕр. Адӕмтӕ йе иурӕттӕ хӕрынӕй хонынц табу сӕ хуыдтой, зӕгъгӕ, кӕстӕртӕн ӕххуысгӕнӕг мӕнӕ къайад йӕ цард саразӕг уыдонӕн ӕххуысгӕнӕгӕн. Мӕ ма кӕсут, ӕрхаста-иу чындзӕхсӕвы бонтӕ-иу нӕ фыдӕлтӕ архайдтой, цӕмӕй ссыдаиккой Уастырджи къуыриты. Уастырджи. Махӕн неофициалон статистикӕ уыди, уымӕ гӕсгӕ афтӕ-иу чындзӕхсӕвы йӕ цард чи баиу кодта, уыдонӕй-иу фылдӕр амондджындӕр фесты Уастырджи бонты чи сарӕзта, Уастырджи къуыритӕ чи сарӕзта, уый. Ӕви афтӕ фидар уыди, ма алчидӕр архайдта йӕ хъуыддӕгты-иу дӕр йӕ бацӕттӕ кӕнын хъуыддӕгтӕ йын сараз кӕмӕ, чындзӕхсӕвтӕ амонды хъуыддӕгтӕй арӕзтой Уастырджи йӕ Джиаргобайы къуыриты йӕ уыцы бонты иуылдӕр. Алчидӕр ӕм куы сидти, цӕмӕй йын баххуыс кодтаид, Йе кӕддӕр гӕнӕнимӕ скъоламӕ Уастырджи ӕххуыс кодта мӕ зӕхкусӕг лӕгӕн дӕр. Мӕнӕ ма кӕсут, афтӕ ирон адӕмы зарджытӕ баззадысты ӕмӕ кӕм Эделгутоныл хӕссӕг у Уастырджи, кӕм галты разӕй цӕуӕг у иуылдӕр, кӕм мӕнӕ халеттӕ иуылдӕр ме алы ран дӕр ӕвдисынц. Иннӕ иннӕ бардуӕгтимӕ иумӕ уый дӕр хайад иста ахӕм зӕххы куыстытӕ рацӕуын иуылдӕр. Фӕлӕ комкоммӕ, зӕгъгӕ, ӕппӕт стырдӕр ӕгъдаумӕн хъуыддаг баззади, куыд мӕнӕ фӕндаггоны хъахъхъӕнӕг, фӕндаггон балцы цӕрӕг адӕймаджы цӕрӕг. Адӕймаг ирон лӕг иу гыццыл афтӕ йӕ бынатӕй куы фезмӕлди гыццыл сыхаг хъӕумӕ дӕр куы цыди кӕнӕ балцы кӕнӕ ӕндӕры, уӕд-иу бацыдис астӕурӕхысы йӕ къух систа ӕмӕ афтӕ хӕд Уастырджи баххуыс кӕ, фӕндараст кӕн. Джиуӕргуыбайы бӕрӕгбон ирон адӕм нысан кӕнынц иууылдӕр хохӕй, быдырӕй, чырыстонӕй, пысылмонӕй, мӕгуырӕй, хъӕзнӕгӕй. Адӕм уӕдмӕ фӕвӕййынц сӕ фӕззыгон куыстытӕ ӕмӕ фӕбӕллынц, цӕмӕй сӕ рӕстӕг хъӕлдзӕгӕй арвитой. Джиуӕргуыбайы бонтӕ райдайынц галӕргӕвдӕнӕй. Гал нывонд кӕмӕн вӕййы, уый йӕ аргӕвды хуыцаубоны. Уый арӕзтой иугай хӕдзӕрттӕ дӕр ма кӕнӕ тонахъӕн хъӕу иумӕ. Ӕрӕмбырд-иу кодтой зад, хӕринӕгтӕ, алцыдӕр сӕ хъӕу хӕ-иу ӕрхастой, иуылдӕр-иу бахастой мӕ иуджы фысым уыди. Мӕ-иу уыдон гал аргӕвстой райсомӕй, ссадтӕ-иу ӕй кодтой мӕ стӕй хъӕумӕ фӕзылдтой, ӕрцыдысты-иу мӕ-иу уым фӕминас кодтой, фӕкуывтой-иу. Мӕ-иу чи алчи йӕ хӕдзармӕ ацыди. Йӕ бонтӕй иуыл ахсджиагдӕр у фыццаг ӕхсӕв, лӕгты хсӕв. Ацы хсӕв йӕ номыл акӕнынц кусарт. Йӕ раззаг хуылфыдзаумайӕ йын скӕнынц физонджытӕ ӕмӕ сӕ ӕртӕ кӕрдзын ӕмӕ авджы дзаг арахъхъимӕ схӕссынц Уастырджийы кувӕндон ӕввахсдӕр кӕм вӕййы, уырдӕм. Уым-иу ын скуывтой лӕугӕйӕ. Хуыздӕр хӕрзтӕ кӕмӕн ракодта, мах дӕр уыдон ӕмбал куыд уӕм, ахӕм хорзӕх нӕ уӕд! Уӕдӕ нын сыхбӕстӕ ис, ӕмӕ уыцы сыхбӕстимӕ кӕрӕдзийы ӕмбаргӕйӕ, уарзонӕй куыд цӕрӕм, ахӕм амонд нӕ уӕд! Нӕ хистӕртӕ амондджынӕй, хъӕлдзӕгӕй сӕ кӕстӕртӕ циндзинадӕй ӕфсӕст куыд уой! Бӕрӕгбон у, ӕмӕ хистӕртӕн Хуыцау ахӕм ахъаз бакӕнӕд, ӕмӕ сӕ кӕстӕртӕ фылдӕрӕй-фылдӕр, амондджынӕй-амондджындӕр куыд кӕной. Джиуӕргуыбатӕ райдауынц эдӕй хуыцаубон боны. Хуыцаубоны мӕ хонын чиуылдӕр галыргӕвдӕ хуыцаубон. Галыргӕвдӕнтӕ хонынц уымӕн ӕмӕ иу иумиаг куывды иу сарӕзтой. Ӕнӕхъӕн хъӕубӕстӕ галиу аргӕвстой ӕндӕртӕ ӕмӕ иумӕ фӕцин кодтой иуылдӕр сӕ хъуыддагыл иуылдӕр. Уый уыди нӕма фыццаг иумиаг бӕрӕгбон. Стӕй-иу къуырисӕры ӕхсӕвы куы баизӕр и, дыккаг ӕхсӕвы, уӕд та уыди сагӕй йӕ тӕккӕ кувӕн бынат кӕй уыди иуылдӕр ӕмӕ уыцы кувӕн бынат чи уыд дыккаг ӕхсӕвы, уый та алчи йӕ хӕдзары арӕзта хицӕнӕй-хицӕн. Нӕмӕнгӕй уыди кусарт, хъавыдысты фылдӕр, цӕмӕй сӕгъ уыдаид, сӕгъ фылдӕр кадджын цыди Уастырджимӕ Уациллайы кувӕндонты, бонты ӕргӕвдынӕн куыд кусӕрттаг, афтӕ. Хивӕй-хивӕд акуывтой иуылдӕр ӕмӕ йӕ Эдо дисӕфты, зӕгъгӕ, йӕ бон-иу райдыдта хивӕд йӕ райдиан. Ӕмӕ хӕусы къуыри иуылдӕр уыдысты Уастырджи къуыритӕ. Ӕмӕ дӕ бон уыди хӕусы къуыри, дӕ бон дыччӕджы дӕр, тыччӕджы дӕр кӕсбон дӕ фӕнды, дӕ бон ӕмӕ акуывтаид, иуылдӕр йӕ къуыритӕ уыдысты. Ӕмӕ афтӕ стыр ахсджиаг бӕрӕгбон уыдис ӕмӕ иу бӕрӕгбон, иуӕй бӕрӕгбон иу бон райдауы ӕмӕ уыцы бон фӕвӕййы. Уастырджы бӕрӕгбон та-иу нӕхъӕн къуыри адаргъ и. Ӕмӕ йын фӕстаг къуыри, иу къуыри куы рацыдис, дыккаг ӕхсӕвионг, иннӕ дыккаг ӕхсӕвионг, уӕд ӕй та хуыйны Уастырджы фӕндарастгӕнӕн бон. Мӕ йӕ ноджы скуывтой, иуылдӕр, зӕгъгӕ, нӕхъӕн къуыри уыди Уастырджы немӕ. Немӕ уыдис ӕмӕ иу адӕм иууылдӕр фӕкуывтой, цыдӕриддӕр сӕ хъуыди, цыдӕриддӕр сӕ хъуыди, зӕгъгӕ, баххуыс кӕнӕм, хӕусы къуыри фӕкуывтой ӕмӕ фӕлӕгъстӕ кодтой. Ахӕм куывд ма дам уыди, зӕгъгӕ, Уастырджи мӕнӕ дам Хетӕджы куыд фервӕзын кодтай хӕусы рӕстӕджы мидӕг, зӕгъгӕ, хъоныс Хетӕг хъӕдмӕ, ды дам хъӕдмӕ, уӕд дам хайхъусӕны хъуыстам алкӕмӕн дӕр махӕн бакӕ, чи дам дӕм баулӕфа, уымӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ йӕ дыккаджы та афӕндараст кодтой фӕстагмӕ. Хъуыддаг афтӕ у мӕ хосы Уастырджитӕ ӕмӕ хосы бӕрӕгбон аразынц фӕззӕджы, уымӕн ӕмӕ фӕззӕджы сӕ куыстытӕ фӕвӕййынц, найгонд фӕвӕййынц, сугласт фӕвӕййынц, хосласт фӕвӕййынц. Ӕмӕ херын хъуамӕ скувой, цы бакуыстой, уыдонӕй хъуамӕ скувой Хуыцауӕн ӕмӕ Уастырджийы тыххӕй. Ӕмӕ сын нӕнизы хӕринӕгтӕ уой нӕхъӕн афӕдзмӕ. Херын ӕй куыд арӕзтой лӕгты хсӕв. Лӕгты хсӕв арӕзтой афтӕ махмӕ нӕхимӕ зӕгъын. Значит, къуырисӕры куы баизӕр вӕййы, уӕд-иу фӕссихор-иу кусын фӕччыди. Фӕлӕ фӕссихорӕй фӕстӕмӕ, фӕссихорӕй фӕстӕмӕ кусын нал фӕччыди. Ӕмӕ-иу изӕрырдӕм акодтой кусарт, кусарт та кодтой махырдгӕй нӕлфыс кӕннӕд саукъа. Дыууӕ иумӕ. Ӕмӕ-иу куы рталынг и, куы баталынг и, уӕд-иу сӕ кувинӕгтӕ хӕбизынтӕ-иу скодтой, физонӕг-иу сарӕзтой кусартӕй йӕ раздах хуылфы замайӕ. Ӕмӕ-иу ӕввахсдӕр ран-иу сын уыди Уастырджи зӕдыхайӕн кувӕндон. Мӕ-иу уырдӕм ацыдысты, мӕм куыд цыдысты, ерын нӕхъӕн хъӕуиуыл чи зоны нӕ цыдысты мӕ рӕстӕджы, фӕлӕ-иу дзы сӕ фылдӕр ацыди. Мӕ хӕдзары хистӕр стӕм хатт цыди. Арвыстой-иу хӕдзары афтӕ кувынӕн уже чи уыди, ахъазы, ахӕм нӕлгоймаджы, сылгоймӕгтӕ йӕм нӕ цыдысты ницы хуызы. Мӕ-иу уыдон ӕртымбыл сты, уым алкӕй кувинагӕй дӕр-иу скуывтой, стӕй ӕрбадтысты ӕмӕ-иу аминас кодтой, фӕкуывтой, иумӕ бадгӕ дӕр бирӕ нӕ кодтой уыцы кувӕндоны. Мӕ-иу уӕдмӕ хӕдзармӕ, хӕдзармӕ-иу цалынмӕ ӕрбацыдысты, уӕдмӕ-иу кусартӕй сфыхтой, хӕбизынтӕ скодтой, фынг ӕрывӕрдтой, мӕ-иу куы рымбырд сты бинонтӕ, уӕд-иу сбадтысты, мӕ-иу хӕдзары хистӕр скуывта, къонистӕм-иу бафӕдзӕхста хӕдзары дӕр ма йӕ бинонты дӕр, алкӕй дӕр. Ерын Уастырджи хсӕвы афтӕ уыди, мӕ уазӕгуат ничи никӕмӕн ӕссыди. Бинонтӕй дӕр сӕхӕдӕг дӕр-иу искуы куыд ыстыдта, уӕд-иу тагъд кодтой, цӕмӕй Уастырджи хсӕвы алчидӕр йӕ хӕдзары уа, бинонтӕ тымбылӕй уой мӕ тымбылӕй скувой ӕмӕ сын ӕххуыс кӕна. Сылгоймаг вообще нӕ ссыди искӕй хӕдзармӕ Уастырджиты. Мӕ-иу фӕкуывтой хӕусы ран ӕмӕ-иу сты, конечно, ацыдысты. Дӕ не къуыри, иу къуыри куы рацыди, ӕнӕхъӕн бон кусгӕ-иу кодтой, мӕ ӕнӕхъӕн къуыри куы рацыди, та йын иннӕ ӕхсӕвбоны йе рвитӕн бон арӕзтой. Мӕ йе рвитӕн бон дӕр афтӕ арӕзтой. Бирӕ рӕтты сты Уастырджитӕ, иумиаг нӕмттӕ, фӕлӕ дзы мӕнӕ этнографион литературӕйы баззади иу-дыууӕ ран афтӕ тыхджын лыстӕг фыстытӕ йедӕй Уастырджи куыд уагътой, уый. Мӕ фылдӕр мӕнӕ Куырттаты комы Куырттаты комы Товасӕтти деттӕ стыр къӕдзӕхтыл хӕдзӕрттӕ ӕмӕ мӕсгуытӕ арӕзт иууылдӕр Дзӕгъуис бахизӕны. Мӕ Дзӕгъуисы уастырджи у стыр кадджын ирон адӕмы. Мӕ литературӕйы мидӕг баззади бирӕтӕ, артӕм газеттӕ чи зыди, ахӕмтӕ мӕ ныффыстой иууылдӕр. Ӕмӕ диссаджы бӕрӕгбон уыди. Цыдӕриддӕр куыд Куырттаты комӕй адӕм фӕлыгъд иууылдӕр иуырдӕм ӕртымбыл сты. Да ӕртымбыл сты мӕ кусӕрттӕ йӕ тӕккӕ изӕгау чидӕр нӕ фысӕй, нӕ кусӕрттӕ уырдӕм ничи цыди йӕ бынмӕ иуылдӕр. О, афтӕ 200, 300-йы фылдӕр афтӕ ӕртымбыл и адӕм йӕ мидӕг иуылдӕр. Стыр хъӕзтытӕ-иу сарӕзтой. Стыр хъӕзтытӕ. Ӕндӕр баззадысты куырттатаг маймули, зӕгъгӕ, ахӕм скодтой адӕймаджы маскӕ-иу скодтой маймулимӕ ахӕм алыгъуызон, цӕмӕй сӕхи хъӕлдзӕг дардтаиккой, алы-алыгъуызон иттӕджы кодтой иууылдӕр. Мӕ уыцы Дзӕгъуисы Уастырджи ном чи уыди, уыцы бӕрӕгбоны тыхджын фидарӕй баззади ам иууылдӕр. Ерни арӕзтой ацы бӕрӕгбон афтӕ ӕмхуызон алкӕмӕ дӕр сӕвӕрын. Иннӕ бӕрӕгбонтӕн алыгъуызон йедтӕ ис, фӕлӕ ацы бӕрӕгбон, Джиуӕргуыбайы бӕрӕгбон, афтӕ уыцы къуыри куыд райдауы кӕнӕ ӕндӕр йӕ бонтӕ уый ничи хӕццӕ кӕны нӕ хъӕлирон адӕмӕй ӕви адон аразынц. Сӕхи бафӕдзӕхсыны фӕстӕ ныззарынц Уастырджи зарӕг. Стӕй алчи йӕ хӕдзармӕ рацӕуы ӕмӕ йӕ бадт адарддӕр кӕны. Уйлаккӕнӕг Уастырджи, йӕ хорзӕх нӕ уӕд, Нӕ кӕстӕртӕ де уазӕг Уастырджи, табу дӕхицӕн урзача Уастырджи. Хъӕубӕсты мидӕг ахӕм мӕнӕ иннӕ бардӕгтӕн сӕ дзуӕрттӕ сты, фӕлӕ алы комы мидӕг алы бардагӕн ӕддӕ нӕй, дзуӕрттӕ нӕй. Фӕлӕ ма сисут ма иу хъӕубӕсты дӕр ма иу комбӕсты дӕр фенут Уастырджийӕн кувӕндон кӕм нӕй, ахӕм. Не ссардзыстут ахӕм бынат. Фӕлӕ дзы ӕппӕты стырдӕр ӕмӕ ахсджиагдӕр уыдысты, кӕцытӕ абоны онг дӕр фидарӕй баззадысты, уыдон ӕртӕ куы сисӕм ӕмӕ нӕ Джер Уастырджи. Кӕуылты уыди йӕ бон, дыууӕ мӕйы йӕм фӕцыдысты иу адӕм август-сентябры, суанг уартӕ Хурыскӕсӕн Гуырдзыстонӕй, гуырдзиаг адӕм, ирон адӕммӕ бирӕ фыстимӕ нӕ чингуыты мидӕг цас сыххуыс кодта, Джеры дзуарӕй куы скодтой, уӕд рынчынтӕн алы хъуыддагӕй сын цас хъуысыди, уыдон. Сисӕм дӕлӕ Хетӕджы къух кӕй хонӕм, уый дӕр Уастырджы кувӕндон у. Уый дӕр уыди фыццаг Ярыстой ӕввахс хъӕутӕ Хъӕдгӕронмӕ Суадаг уыди. Фӕлӕ афтӕ йӕ нысаниуӕг фылдӕрӕй-фылдӕр райдыдта, ӕмӕ фыццаг райдыдта ӕнхъӕвзты ӕнӕхъӕн Цӕгат Ирыстоныл. Абон та йын абон та Хетӕджы Уастырджийӕн кувынц ӕнӕхъӕн Ирыстон. Вӕййӕм июлы дыккаг хуыцаубоны. Ӕмӕ ацы аз дӕр ма алыхатт дӕр афтӕ акувынц. Махӕн стыр бӕрӕгбонмӕ Хуссар дӕр ӕмӕ Цӕгаты стыр бӕрӕгбонтыл нымад цӕуы адӕмӕн уый. Ну, дзы ма дзы бирӕ ис ахӕмтӕ, Дзӕгъисы Уастырджы, Куырттаты коммӕ куы бацӕуай, мидӕмӕ уыди Дзӕгъисы Уастырджы. Йӕ алы къахдзӕфы дӕр ирон лӕг алыхатт дӕр сидти Уастырджимӕ. Йе нхъӕлдон цӕвиттонтӕ мӕн фӕнды дыууӕ ӕрхӕссын, афтӕ куыд ын кад кодтой. Ӕрмӕст ын кад кодтой Ирыстоны чи уыд, уыдон нӕ, фӕлӕ ӕддӕмӕ дӕр чи ацыди, уыдон дӕр ӕй семӕ хастой, иуылдӕр мӕ нӕ рох кодтой Уастырджы ном. Йе уыдис мӕ 1773 азы ам Цӕгат Кавказы стымбыл ис ирон милицӕ сӕ хуыдтой, ӕфсӕдты милицитӕ хуыдтой. Мӕ сӕ ракодта сӕ хистӕр, чи уыди, Белидзе уыди. Мӕ хӕуимӕ рацыдысты иуылдӕр сӕ хуссармӕ. Мӕ ардӕм сӕ рарвыстой сӕ командачи уыдысты, сӕ хистӕртӕ уыдон службӕ кӕнынмӕ. Йе нам ӕрцыдысты ӕмӕ уыцы Беридзе чи уыди, фысгӕ дӕр кодта, мӕ афтӕ инициу статья Уастырджы Уаситин, афтӕ хуыйны. Йемӕ, дам, сӕ ӕркодтой, зӕгъгӕ, Боржоммӕ. Боржомы сын иу стыр къазарма ссардта, бирӕ уыдысты, иу дыууӕ фондзыссӕдзӕй фылдӕр. Ӕмӕ сӕ хъӕу баурӕдта ӕмӕ сын алцыппӕт дӕр сарӕзта, зӕгъгӕ, йӕхӕдӕг та ӕндӕр ран бацыди улӕфынмӕ. Йемӕ, дам, иу дыууӕ сахаты куы рацыди, уӕд, дам, мӕ зӕрдӕ хсайдта ӕмӕ, дам, сӕ бацу ӕнхъӕлмӕ мадӕн, дам, куыд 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 ӕрбынат кодтой, уый. Ӕмӕ, дам, куыддӕр бӕстӕмӕ, дам, дуар бакодтон, афтӕ, дам, мӕ цӕсты раз ауадис цыдӕртӕ. Ӕппӕт адӕм, дам, сыстадысты иуылдӕр сӕ къахыл. Мӕ, дам, сӕ иу къухты нуазӕнтӕ, мӕ, дам, уӕлӕмӕ Хуыцаумӕ кӕсынц, афтӕмӕй, дам, тӕ баййӕфтон кувгӕ. Мӕ, дам, сӕ бафарстон, афтӕ цы хабар у, цы ссыдис, цавӕр диссаджы хъуыддаг кӕнут, зӕгъгӕ, уый дам, мын бамбарын кодтой, ӕхсӕв, дам, у Уастырджиты хсӕв, Джиуӕргуыбайы хсӕв, мӕ, дам, ирон лӕг кӕмдӕриддӕр ма, сфӕнд дӕр ма кӕн, ӕндӕр, дам, бар, дам, ын нӕй, мӕ, дам, бар нӕ, фӕлӕ нӕмӕнгӕй, дам, хъуамӕ скува Уастырджийӕн. Мӕ, дам, зӕгъгӕ, куы ныууагътон, ӕмӕ цыдӕр самӕлттӕ кодтой бынаты иуылдӕр, мӕ афтӕмӕй Уастырджийӕн скуывтой, ӕмӕ уыцы ӕфсӕддӕттӕ чи сты, уыдон. Дыккаг цӕвиттон та мӕ фӕнды рхӕссын иумӕ, мӕнӕ фыццаг дунеон хӕст куы райдыдта. Дунеон хӕст куы ссыдис, уӕд Австро-Венгрияйы фронтыл Австро-Венгрияйы ӕфсӕдтӕ ныхмӕ тох кодтой, уырысы ӕфсӕдтӕ дӕр. Ӕмӕ дзы иу бӕс службӕ кодтой, хӕсты мидӕг хайад истой иу цалдӕрӕй, иу ӕвӕццӕгӕн бирӕ уыдысты ирон отряд, ирон полчъы уыдысты уыдон. Йемӕ уыдон дӕр ӕййӕфта Уастырджы бонтӕ, уыцы хӕсты рӕстӕджы хӕсты быдыры. Ӕмӕ ӕввахсдӕр къуылдым дӕр мӕ бынаты ссардтой иу кӕсыран бӕрзонддӕр уыди нӕ бынӕттӕ иумӕ. Ме схуыдтой Уастырджы кувӕндон, сӕхӕдӕг сӕхицӕн цӕры Уастырджы кувӕндон. Мӕ уырдӕм ссыдысты ӕмӕ уыцы къоппӕй фӕкуывтой Уастырджийӕн, далӕ, далӕ Австро-Венгрияйы зӕххыл кӕмдӕр уырдыгӕй дӕр ын куывтой. Уастырджи бонты нӕуыдис, ну, заржихӕй нӕуыдӕр ничи дзуры, фӕлӕ уӕд нӕуыдис, гӕнӕн афтӕтӕ нӕуыдис. Алчидӕр тарстис Уастырджийӕ. Мӕнӕ иу лӕг куы фӕбырыди лӕгы, мӕ куы фӕсӕйхаудта, уӕд-иу йӕ суры кӕд исчи уыдис, мӕ йӕхӕдӕг дӕр йӕхимидӕг загъта афтӕ: Уастырджи де мбал! Уастырджи де мбал! Цӕмӕй йын Уастырджи баххуыс кодтаид, мӕ фервӕзтаид, ма сфыдбылыз ракодтаид, ма сӕлӕрсыдаид. Уымӕн ӕмӕ Уастырджи сагӕй ирон адӕмимӕ равзӕрд афтӕ зӕгъӕн ис, мӕ абоны онг дӕр ис ирон адӕмимӕ. Дурджыны бӕрзонд Уастырджи, бӕрзондӕй ныллӕгмӕ ракӕс рафӕлгӕс. Бадӕм Уастырджи. Йӕ хъӕриуы зӕдты хистӕр, нӕ фыдӕлтӕ Уастырджи. Табу дын табу, нӕ бӕлццӕттӕ де уазӕг Уастырджи, нӕ Ирыстоны дӕ фарн.